Raglila arong aje along langmarjan kacheparjan abangpi Barsarani Bisaya nangkachetongdun. Chinthong constituency along ta Ghar Ghar Dastak athepi pen ahem ahem COVID-19 nangprim kipidam asai dengbomlo. Phaikuni niphai 19 arni hem me kechopidet Bida Engleng ahem MP Horen Sing Bey kahumridam. Kachinghon Karbi Solangdo arat do-an aphan setame neli Sami Julie Beypi ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini labangso prime time abirta along pen kechengsi abirta nanglitum aphan kopisi nangkevanpiloma pulo tangte Krishna Raglila aphuthak. Tangte angton pen chethan mingsinang. Nomati constituency angkang Okereng Dighalpani Kachari arong along kedamtang Phaikuni niphai 20 arni kapadopon Krishna Raglila arong aje along lamarjan kacheparjan abangpi Barsarani Bisaya alohi sarpi aman pen nangkachetongdun. Nomati constituency angkang jasemet Okereng Dighalpani Kachari arong along aningkanvang ason thakthaksi penang asengkan apharman setame nithom apharman Sri Sri Krishna Raglila Festival Committee pen local MAC mate KAAC Deputy Chairman Ritesh Singhi chepatirpiponsi arong aje pamanponlo. Labangso arong aje kapadopon ahut nihang nirep angkang kedo state Assam pen nongnam kachethang klong lamarjan along cheparjandunver abangpi lapen anparta producer, story writer lapen rat asai klembang Barsarani Bisaya alohi sarpi aman pen nangchetongdun. Kardom, kardom. আজি আমাৰ নৰ্থ ইষ্ট ভিতৰত আটাইতকৈ পুৰণি ফিল্ম ইণ্ডাষ্ট্ৰী হৈছে আমাৰ অসমৰ। গতিকে তাৰে লগত জড়িত আজি আমাৰ লগত আছে অসমৰ senior film artist, লগতে তেখেতে ছ'চিয়েল এক্টিভিষ্ট হয়, ৱমেন এম্পাৱাৰমেণ্টৰ কাৰণে খুবেই সদায় থিয় দি অহা আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে বাইদেউ। তেখেতৰ পৰা আজি আমাৰ জিলাখনত আহিছে প্ৰথমভাৱে নমাটি সমষ্টিত। গতিকে আপোনাৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ ইয়াৰ আপোনাক শ্বেয়াৰ কৰিব। Kardom, নমস্কাৰ, কাৰ্বি আংলং লাইভ। মই সকলো দৰ্শকলৈ মই মোৰ সশ্ৰদ্ধ প্ৰণাম জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এয়া মই আহিছিলোঁ নমাটি সমষ্টিত, ইয়াৰে জনপ্ৰতিনিধি ডেপুটি চেয়াৰমেন শ্ৰীযুত ৰিতেশ সিংহী ডাঙৰীয়াই মোক আমন্ত্ৰণ জনালে, কালি অক্ৰেং দীঘলপানীৰ বৰনামঘৰত যি তেওঁলোকে আঞ্চলিক ভিত্তিত শ্ৰী শ্ৰী ৰাস মহোৎসৱ, শ্ৰীকৃষ্ণৰ ৰাস মহোৎসৱ উদযাপন কৰে, সেয়া উদ্বোধন কৰিবলৈ। উদ্বোধন কৰিলোঁ, জনসমুদ্ৰৰ দৰে মানুহ তাতে। মোৰ জানি খুব ভাল লাগিলে যে বিভিন্ন জাতি জনজাতি, কেইবাটাও জাতি জনজাতি তাতে সহবাস কৰি থাকে তাতে। Nelitum jasemet Guwahati arongsopi pen kevang atum aphan nanglitum lapu-an akanghon nangkipidun aphuthak nelitum ahin pen ning aklong pen kachoro pajirponlo pusi Barsarani Bisaya pen ningjepon. ৰাখিলে মই সঁচাকৈ খুব আৱেগিক আৰু আপ্লুত হৈ পৰিলোঁ। প্ৰথমতে বৃক্ষৰোপণ কৰিলোঁ, আমি দুয়ো, মই আৰু মোৰ স্বামী ভাস্কৰ বৰুৱাই, ৰাধাচূড়া আৰু কৃষ্ণচূড়া। Very thoughtful. মই সঁচাকৈ খুব ভাল লাগিলে। আৰু এই ইয়াতে তেওঁলোকে এইখিনি কি কয়, পাৰখোৱাৰ ইয়াতে, পাৰখোৱাৰ মেডিকেল IB-তে ইমান সুন্দৰকৈ কিছুমান সংগীত আৰু নৃত্য অনুষ্ঠান পৰিৱেশন কৰিলে, সমন্বয়ৰ এটি নৃত্য পৰিৱেশন কৰিলে ইয়াৰে স্থানীয় যুৱতীসকলে। মই সঁচাকে আপ্লুত হৈছোঁ দেখি তেওঁলোকৰ যি প্ৰচেষ্টা, আৰু তাতে আপুনি সুন্দৰ দুটি গীত পৰিৱেশন কৰিলে। আৰু মোৰ বাবে, আমাৰ বাবে, আমি গুৱাহাটীৰ পৰা অহাৰ বাবে কৰিছে এইখিনি আমাৰ কাৰণে সন্মানৰ বাবে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু শান্তি, সমন্বয়, সম্প্ৰীতি অটুট থাকক, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Detpi adang along kedo-an arat atum ta COVID-19 akeso avur pen kejokdun-etji aphan pura India Prime Minister Narendra Modi ahin pen sai kedengpon Ghar Ghar Dastak pathepi enponsi ahem ahem dam pen COVID-19 aingprim kapalidam-etji aphan sai dengponlo. Laso ateng pen Chinthong constituency along kedo-an arat atum setame COVID-19 akeso pen jokdun nangji pura KAAC EM Prodip Rongpi bor-iponsi anuttin aphan corona a-ingprim kachipiponji aphan saidingponlo. Bangso ahut COVID-19 a-ingprim kipiponji aphan pura Vothatlangso medical along pen saiphu saiphi atum aphan japonrinsi EM Rongpi asangho chododun klung pen inut pen inut aphan ingprim kipipon asai denglo. Bangso a-ingprim pirthe adang along ta kachipitangsi ke-onglo. Lasi bangso a-vaccine abang nanglitum endunvek nangji. Non aphurun kevangji abangke ahiring tangrakji. Lasi laso a-vaccine chipidetlo pulote akeso nang-un seta lapu-an setselo pusi EM Rongpi asangho pen ningjepon. Non pirthe adang ta laso vaccine abang kachipi prai ketang asonsi dolo. Ilitum Assam, mane Karbi Anglong ta, West Karbi Anglong ta, penang ke chetanglo, seta kachetang te ke lele adim dokoklang. Laso vaccine jongsi nanglitum en-e lipung te, labangso non third wave. Iphong vang-etlo, phongni vang-etlo, non phongthom kevangji abangke, akeso abang, ahiring tangrakji. Nanglitum jongsi labangso vaccine, laso ingprim jongsi endundetlo lipung te, akeso le nangliphan nang-un seta, la-an edetpo. Lasi nelitum, nanglitum along an kevang abangke, constituency arlo kedo-an a-polling station atum ta vaccine endun nangpo. Laso aphi lote nanglitum sang setame longponpo puta ningjeponthu. Nelitum lasonsi a-PS team laso vaccine envek nangji. Laso alam aphansi nelitum vanglo. Ning aronglo dak nanglitum Jarluk Langteng, Roklangso, Lang-ang, Kungripi. Dak PSP arat atum nangchetongdunlo. Nanglitum vaccine ta en nangpo, pen ko ke-entang atum ba vaccine endet ansi nanglitum tanglongji. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 19 arni Rongkhang constituency kaparlo Salona Amguri arong amekar Bida Engleng ahem ajo porphai kep ra chitim alom hem me kechopidet ajok Engleng ahemtun atum kedo kethak penang an akesung donangkoklo. Bangso aphuthak MP Horen Sing Bey birta longsi monit kesung ahut aning kepathidun abang akenangsot pu mathaponsi kedamtang Phaikuni niphai 20 arni kesung kepho Bida Sing Engleng ahem along an humri damsi aning pathidekang. Bangso ahut MP Horen Sing Bey ahin pen kaningjeponthu abangke chotun chodang ahem alongsi me chopipondetlo apotsi me kecho ahut kenahokdun ason kedo-an abangke kenangsot saide apotsi nelihin pen un anke asavet setame kerap pitikangpo pusi ningjepon. Lamthe abangke tumi ni ta Guwahati dam, Central Minister abang pusi. Amatsi tuve abang megyang naprang, thodap thurdap chelo, amat neli ta mobile chihumlo. Amat Rongkhang abirta lapen 5 nong Rongkhang pu kangpu WhatsApp along lang amatsi, oh, Jaljuri, Amguri, Salona along kedon Engleng hem tuve 10:30 malom hem me chodet. Pulo so arulonglo lasi, paghor pu ke non dak vangdet si chinilo. Paghor det debon pu jalo henthan ma kopai me paghor ansi dam cholo, la tebok tare hempi abangke jokchetlo. Dak malom arat atum cherok tok ajoine. Nangcherapdun kadokave amatsi jokchetlo. Lasi laso alam abirta alongsi neli nangkahumri. Lapen asapso nelihin pen name la phole phokok paghor along kedo-an ahormu ke, me chopon-etlo pusi alanglitum ahemphu atum nangthan. Si asapso kerap nelihin pen pajirkang. Lapuson nelitum kesung apor ahut nangkerapdun thek apot MP aphan setame kesung kephovek ahemtun atum pen kachoro pajirpon. Nanglitum aphan MP sir pen nangkerap aphuthak nangli alangtum aphan pi puji? Choro-iklo. Atum ha, sir atum aphan ta hedi. Ta choro-iklo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Mirdu Pathar ahavar arat atum setame mesen alang junlong nangji pu KAAC ahin pen mathaponsi Public Health Engineering ahin pen water supply scheme piponsi kimrangponlo. Bonta rat aphan lang kipibom apor ahut Mirdu Pathar PHE along arnivang adap arni kangsam rat aphan lang kipiponverji aphan saikhi pekponlo. Bonta halabangso Mirdupathar PHE along lang kipiponji aphan kapatangvek abangphu atum adim along chedo vangvesi bainong abangke chodengbom pusi rat atum pen pachiniponlo. Rat atum kapachinipon ateng pen pini Karbi Anglong apherangke abitung atum adim along an humri damlo. Kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke Mirdupathar PHE asai hem along abangke maduta kehon abangke kavesi phodamlo. Kardom, pini ne ladak kedo ke Mirdupathar pusi PHE asai hem along si dolo. Labangso PHE asai hem kapuri lake biskoi itum Volongkom Aji mate Bokolia, ladak Phuloni constituency lapen Howraghat lapen Bokolia kachetok ang adim along isi Mirdupathar pu adim along sorkar atum pen dak PHE asai penang aningkan dak nangbitanglo. Bonta me nelitum pherangke atum pen nelitum dak aphong aphong nangkahumri ne nelitum nangthekponlonglo, lason ahem ahostha mate lang kipipe simi itum thekponlonglo. Lapen itum dak nangkachetongji aphan aphong aphong la simi itum nangchetong the. Ongdung tibok terai itum nangthan ke labangso adim asai hem chevangve ke ningkan pho mate ningkan pho throk angbong dolo pusi nelitum nangthanlo. Lasi sorkar atum labangso ahin nanglitum langpon pame tha. Penang an adim mate anatthu ke kepaphidun nai ke isi pudamdet tame PHE atum henlo. Along tin a-PHE along nelitum langdam simi rat aphan joike joivan kipi nangji adim alanglitum pini apor pithekthe. Lang ke monit atum isi akenangsot khangjang apot. Bonsitame labangso kenangsot ahut pador thekthe si nelitum thekponlong. Lasi ilitum labangso asai hem langpon sinang, kosonsi labangso asai hem dothak ma, lapen kosonsi alangtum dak pangthir ma pangthirthe ma itum langpon sinang. Mirdupathar arat aphan PHE asai hem kimpilo. Bonta kedamtang ningkan pho sose aphi ta Mirdupathar arat aphan lang kipi thekponlongle asonsi thekponlonglo. Halapu kikimpontang PHE ahem arlo kepater hijim meme anpinsi dolo. Lasi lapuson sorkar ahin pen kedengpon a-scheme an setame kim pajoi nak nera rat aphan avarsai kelongponji aphan saidengpon asonte mesenji. Phuloni pen Dirchona Rongpi lapen Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.